Nunatta ujaraasa ilaat Rubin pinnersaatitut soqutigineqaleriartorpoq aamma nunatta avataani. Ajoqersuiartortoq Hansi ukiut 300 sinneraarlugit matuma siorna nunatsinnut tikittoq ullutsinni qanormita sunniuteqartigiva. Poorskimi sangusariassani pissartanngorniuttoqarmat ilaqutariit ataatsit pissartanngorniunnermi ujammit akiminersaannik tuukkanik sisamanik pissarsipput aatsaat taama pisoqarluni. Aallakaatitsinni pulaartuit siulliit maanna isersimalereerput, tassa Greenland Rubiminngaanniit Camilla Lennert. Taavalu aamma Rubinisiorfimmi aappaluttumik Qeqertarsuatsiaat-eqqaani sulisoq Nivi Rosing Olsen. Kiisalu katersugaasivilerisoq oqaluttuarisaanermullu ilinniagartoq Hans Lange, tikilluaritsi. Qujan. Qujan. Camilla, rubinitalinnik pinnersaatinik soqutiginnittoqarnera ullumikkut qanormita ippa? Greenland Rubimi malugeqaarput nuannarineqaraluttuinnarnera taanna. Nivi, Rubinisiorfimmi sulisuulluni qanormita ippa? Sakkortuvoq, kisianni nuannerpoq. Nuannaralugu nuannerpoq. Suliassaq erniinnaq uterfigeqqissavagut. Hans Lange, Hansip nunatsinniissimanera ullutsinni inuunitsinnut qanormita sunniuteqarpa? Tassa Hansip ilaatigut eqquppaa inooriaaseq nutaaq. Taavalu aamma kristumiussutsimut suliat assigiinngitsut eqquppaa. Kisianni aamma atuarsinnaaneq, allassinnaaneq, tamakkuupput aamma ilai Hansip eqqussaasa ilai. Hansip kinguneri eqqartoqqikkumaarpagut. Illermi ujarassiorlutalu ajoqersuiartortitalersaarlutalu sangusaallarumaarpugut, isiginnaarluarisi. Camilla, aallarniinermi pinnersaasiasi piumaneqarnera tusareeraluarlugu oqaluttualaarsinnaaviuk nunatsinni imaluunniit nunanut allaninngaanniit piumaneqarnerunersut? Uanga pisiniarfimmi sulininni malugisarpara kalaallit nuannarisorujussuugaat aammalu turistit aamma soqutigisartaqaat, tamarmik, tassa tamarmik aamma kalaallit persuarsiuleraangamik soqutigisartaqaat tunissutissatut pisiarinissaat kalaallit rubini. Aap. Aajuku tassa nerriviup qaavaniipput Greenland Rubyp tunisassiai assigiinngitsut aammalu ujaqqat ilai sileriikkat suliareqqeriaannaat. Taakku arlaat allaninngaanniit piumaneqarnerup imaluunniit qanoq ippa? Tamarmik assigiinngilaq. Uku pinnersaatit tuninerusarpagut, taakku pilerineqarnerusarput. Kisianni aamma nammineq uku sileriikkat nammineq pinnersaasiugassat aamma soqutigineqartaqaat. Maluginikuuara nunani allaniit soqutiginerusaraat sileriikkat imaluunniit ujaqqat pisiarinissaat. Taava uku pinnersaatit tunissutissatut kalaallit soqutigineruai. Aap. Tassa nunani tamalaani eqqumaffigineqartorujussuupput nunat ujaqqat pinnersaatit nunami eqqissisimaffivisuminngaanneersuunersut imaluunniit peqqarniitsuliorfiusumeersuunersut, tuluttut blood diamondsinik taaneqartannguatsiarput, diamantit eqqarsaatigalugit. Nunanit aporaaffiusuneersuummaat taakku. Ilissi tunisassiassi nunami eqqissisimaffiusumeersuunerat qanoq saqqumilaartinniartarpisiuk? RJC-mit Greenland Ruby allagartalerneqaqqammerpoq. RJC tassaavoq aatsitassarsiorfiup iluani silarsuani peqqussutit sakkortunerpaat suliniutini suliarinnittut. Aap. Taamatut taaneqarsinnaavoq. Peqqussutaanni ilaanniippoq, pingaarnerpaaq ilaanniippoq tassaavoq avatangiisit mianeralugit. Ja, mianeralugit, qanoq taasarpaat? Tunisassiorneq ingerlasoq. Ja. Aap. Imaat, Mianeralugit aatsitassarsiorneq ingerlanneqassasoq. Taava tassani nuannarutigisorujussuuarput allagartalerneqarnerakku Inland Whoop-i. Suliaq taanna ingerlanikuuvoq ukiut pingasut. Suliniutiginikuuaat Greenland Whoop-imi. Taamaammat nuannaarutigeqaarput tulluusimaarutigalugu Greenland Whoop-imi. Aap. Nivi, illit Rubinissiorfimmi sulivutit. Ujaqqat Qaarsummiit piiakkat Qeqertarsuatsiaat eqqaani Rubinissiorfimmi qanoq soorlu Qaarsuminngaanniit peerneqaraangat qanoq suliarisarpisi itaqqavani? Immikkoortut pingasuugamik værksted, proces, pitsimilu. Taava pitsimi qillereriarlutik, qaartitseriarlutik, qaartitat aserorteriarlugit immikkoorteriarlugit processimut ingerlattarpaat. Taava processimi ujaqqat ingerlaartarput. Taava rubinitai tioqarlugit. Aap, illit sortaani sulisuuit? Processimi ujaqqerisoq. Taava suut tassani ilissi suliarisarpisigit? Tassa ujaqqerineq ima produktioni ingerlasarpoq. Ujaqqanik tunisikkaangatta taava arlalinnik poorneqarpoq, inoqartarpoq tassani rubininik katersilluta taava. Aap. Qanoq nakkutigineqartigiva, tassami uku ujaqqat ila nalitoorujussuupput. Aap. Qaqqaminnga imaluunniit Qaarsuminngaanniit piiakkat imatut tunuatugatsinni isigisatsitut imaluunniit nerriviup qaavaniittutut isikkoqaleraangamik nalitoorujussuanngortarput. Suu. Qanoq nakkutigineqartigiva taqqavani suliffissaq? Tassa vagteqarpoq taakani misissortittarpugut. Soraaraangatta, aallaleraangatta, tikikkaangattalu. Camilla, ujaqqat aappaluttumit tikiussat taakanngaanniit allarunneqarpat, taava qanoq pineqartarpat? Siullermik Nuummi sortererneqartarput. Taava Thailandimi nassiunneqartarput, taakani varmebehandlertarpaat taavalu silillugit. Apeqqutaalluni pinnersaatinut tulluarnerunersoq imaluunniit allanut. Taava tassanngaanniit Kalaallit Nunaannut utertinneqartarput pinnersaatinngoreeraangata imaluunniit silinneqareeraangata. Taava uagut tunisassiarilertarpagut tassanngaanniit. Aap. Tunisassiaq taanna uterfigiarutsigu tassami ujaqqat silineqareerlutik Camilla oqarneratuut nunatsinnut utertinneqartarput pinnersaatissatut suliaaqqaneqariartorlutik. Pinnersaasiat nunatsinneersut nittartakkamik takuneqarsinnaapput. Pinnersaasianik titartaasoq Qaqortumi angerlarsimaffianut alakkarterparput. Killiffik taanna angisassaq angineqarsinnaavoq. Tuparna Simonsenip nunatta ujaraa kusanartoq rubin atorlugu pinnersaasiaa 2020-mi titartaanermi unammisitsinermi ajugaassutigaa. Utaqqivugut sivisulaartumik, taava kisianni taava aamma qanoruna nipangiittutut eriarlugu tassanngaanniit sianerfigiteriataarpunga. Pilluarit ajugaavutit. Nuanneqaaq. Greenland Ruby nunatta pissarititaanik unammisitsinera Tuparnamut nuannaarutaavoq. Nunatta pissarititaanik isumaqarpunga torrallaasukuluusoq inuiaqatigiit taakku peqataatillugit aamma sanaanik tunniussassaqarlutik nunatsinni aamma saqqummiussassat. Unammisitsinermummi peqataagami isumassarsiorneq atorluarsimavaa. Suliarillugu nuannertukuluuvoq, aallaqqaataaninngaanniit titartakkap tunniunissaata tungaanut taanna suliaq nuannertukuluusarami, isumassarsiorneq, titartakkanik misileraaneq, qalipaatit unaassava, qanoq isigissuunga, taakku aalajangertarneq, kreativitet taanna atorlugu nuannertukuluusarami. Tuparnammi meeraallunili titartaaneq nuannarisaraa. Mikisuaraallungalu taanna maluginikuuara, nammineq misiginikuuara qanoq nuannertiginersoq titartaalluni. Qanoq soqutigisaq qannartaaq attorlugu. Ja, titartaaneq taanna suli taamaammat ingerlattarpara. Sulianik nutaaliorniaraanni imminut upperineq aamma pingaaruteqartoq Tuparnap oqaatigaa. Qanoruna imminut aamma upperinissaq pingaaruteqarami ila. Taava piffissaq taassuma ingerlanerani aamma aqqusaarnersinnaagami ilusilersuilluni iluatsinngitsutut ilaanni misiginartarluni. Kisianni tassa misileraaginnaavilluni taakku angisassat killiffik taanna angisassat angineqarsinnaavoq imminut naammagisimaarluni tunniussalluni. Pinnersaatinngormat tanngannerpa? Assorujussuaq. Tanngannarujussuaq. Nuanneqaaq piviusunngortitseqataalluni taamatut. Nittarsaaseqataalluni. Camilla, pinnersaasiassanik ilusilersuisussanik toqqaaneq qanormita ingerlasarpa? Uani Tupaarnaq soorlu ajugaavoq. Konkurrencinik unammisitsinermik ingerlassinikuuvugut. Tassani ajugaasoq taavalu ilanngunneqarnikuuvunga aamma uanga taakku ilusilersukkakka. Taavalu aamma ilutsinni nammineq suleqatigiilluta ikioqatigiittarpugut, qanoq ilusilersuigutta pitsaanerussanersoq imaluunniit pisiniarfitsinni pisiniartut pilerigisaat imaluunniit apeqqutigisartagaat aamma isumassarsiorfigalugit taakku taamatut ilusilersuisarpugut. Aap. Taava soorlu ilusilersuisussamik suliakkiigaangassi iluseriumaagassaanni aalajangersimasumik piumasaqartarpisi imaluunniit kissaateqartarpisi? Ja, aamma imaat, aamma allanik guldsmedinik suleqateqartarpugut soorlu Nadja Kreutzmann aamma Palle Møller. Aap. Taakku aamma ikioqatigiilluarlugit aamma pilersitsisarpugut. Nivi, tassa ukua ujaqqat kusanartorsuanngorlutik suliarineqartigatik qaarsumiit piiarneqarnerat suliarineqarnerallu atortut navianarsinnaasut atorlugit tassa suliffissinni suliarisarpasi. Sillimaniarneq eqqarsaatigalugu aappaluttumik qanoq suleriaaseqarpisi? Tassa uku inatsisit maleruaqqusaat malinnialarisarpagut soorlu hjelmeqarluta sulilluta soorlu sapaatip akunneranut naappilaarlutik gruppit taakku sikkerhedsgruppimiittut, sikkerhedsrunderiisarput aamma soorlu taakku gruppiullutik alakkaasaqattaarlutik ilumut hjelmitik atorneraat marserlugu ajunngitsumik sulinersut. Aap. Marsigaralugu. Taava tassa taqqavani sulisut paarlagiaattarput, soorlu assersuutigalugu qanoq piffissaq sivisutigisukkaarlugu aappaluttumiikkiartortarpat? Tassa amerlanerpaat taakani taqqavani sulisut sapatuunerit pingasukkaarlugu sulisarput, taava sapatuunerit ataaseq freerlutik. Aap. Camilla, Greenland Rubyp tunisassiaasa nunanut allanut siammariartornera qanormita ilimagisinnaavarput? Tassa taanna massakkut suliniutigaarput. Ukioq kingulleq kitaa aallartipparput. Kitaa tassaavoq nittartakkakkut pisiniarfik. Tassuuna nunarsuaq tamakkerlugu pisisoqarsinnaavoq. Taava taanna ingerlalluarnissaa ilimagaarput, Kalaallit Nunaata rubiinit soqutigineqartaqimmata. Una allagartaq eqqaatsiariigarput, nunami eqqissisimaffiusumi aammalu avatangiisit mianeralugit suliarineqarnerani uppernarsaat avammut tuniniaanissassinnik qanormita sakkussaatigissava? Pingaaruteqartorujussuuvoq taanna, ullutsinni taanna pingaartinneqarami, arlaannik pisiniaraanni iluamik, qanoq, piiaaneq iluamik ingerlanissaa taanna pingaaruteqarmat sunniissaaq. Aap, tassami ila nunarsuatsinni aamma avatangiisinik eriaginnani taanna eqqumaffigineqaleriartunnguatsiaqimmat taanna soorlu aamma tassani ila pittuutaangaatsiassasoq. Ja, assut. Imaattoq, Nivi, taqqavani sulinerit maannamut illit qanoq igiviuk, ukiut marlunngunnguatsiarakkit? Suu. Rubinisiortuullutit. Aap. Nuannarivara. Nuannaralugu nuannernermut. Sakkortusaaraluarluni. Aap, soorlu qanoq sakkortusinnaalluni? Soorlu atortut tungaatigut. Tamakku suliassat tungaatigut sakkortusinnaasarami. Aap. Hans, illimmi Grønland UP-kkormiut suliaq qanoq eqqumaffigitigivit imaluunniit qanoq ilisimasaqarfigitigivigit? Malinnaaffiginikuuakka aamma suliai kusanaqigami. Taavalu aamma ukua qalipaatit kusanartorujussuullutik aammalu ilusilersukkat aamma kusanarput isiginnaarlugit. Malinnaavigaakka aamma, ja. Aap. Aap. Nuna taama taqqamani takunikuuiuk? Eqqaat tikinnikuuara, Qeqertarsuatsiaat eqqaat angalanikuuara. Kisianni avannaatungaa kisianni tikippoq. Kisianni kujasinnerusoq taanna aamma angalaffiginikuunngilara. Aap. Tassa Nivi, soorlu aasami angalasartorujussuuvugut aamma Qeqertarsuatsiaat eqqaat umiatsiaani angallaffiusarpoq. Qanoq rubinisiorfik inunnik allanut tikeriaannaatigiuk imaluunniit qanoq tamanna sallimaffigineqarpa? Imatut nalaataqarussuarnikuunngilanga tikiinnapajunnikunik kisianni soorunami alakkaasoqartarpoq soorlu isumaqatiginnikkut takornariartoqartarpoq soorlu politiit eller suliffeqarfiit allat. Taakkua takornariartarput kisianni aavariat eqqarsaatigalugu aamma paasititsigisarput campeqarfitsinnut alakkaasinnaallutik soorlu. Ilaqutariit taakani sulisut orninneqartarput aamma. Tassa qangarsuaaniit ujaqqat nunatta sananeqaataaneersut sammereeratsigit itsarnitsat qimanngikkallalaassavagut. Hansi, tassa Hans Egedep tikinnerani ukiut 300-unngornerat siorna nalliussineqanngikkaluartoq inuk taanna aallaqqaarniinermi eqqaatsiareeraluaraat nunatta sineriartornerani qanormita sunniuteqartigisimava? Ila sunniutai arlaliupput. Kisianni aamma eqqarsaatigissavarput inuit inooriaasiat allaanerujussuunikuuvoq 1721 siornatigut. Kisianni Hans Egedep eqqutaasa ilagaat inooriaaseq nutaaq, Europamiuttut inooriaaseq, aamma nunatsinni eqqunneqarpoq. Kristumiussutsinik eqqunneqarpoq. Niuerneq eqqunneqarluni. Taakkuupput immaqa pingaarnerat. Kisianni aamma sunniutaasa ilagaat kuisittut, kristumiusuttut kuisittut allassinnaasut atuarsinnaaneq aamma taanna pingaartinneqarnikuuvoq aallaqqaataaniilli. Tassa aamma allagaatitoqqanik aamma nassaassaapput Hans Egedep ullorsiutai. Tassani 1721 nalaani kalaallit inuunerat aamma oqaluttuarineqangaatsiarluni. Ullorsiutinik allaatigisat siulitta inuunerannik ullumikkut ilisimasatsinnut qanoq taakku ilapittuutaatigippat? Tassa ilaatigut Hans Egedep ullorsiutimini allattarpai soorlu Kujataaninngaanniit avannamukartut. Immaqa Taseralimmukartut, tamakkuupput kinguneraatigut allattorneqarnikuunngitsut, kisianni Hans Egedep ullorsiutimini allanneratigut ila paasinarlutik Kujataaninngaanniit avannamut inuit aamma ingerlasarsimasut naapittartillu. Kisianni aamma Nuup Kangerluani inooriaaseq aamma ilanngullugu Hans Egedep aamma allaaserisarpaa taavalu ukua inuit naapitani inooriaasiat allaatigisoq aamma ilaatigut allattarnikuullugu. Hans Egedep qallunaat erfalasuat illuerunnerni Nuummilu amusimanngitsuuppagu allanngoriartornerup allat aqqutigalugit amusimassagaluarnerpaatigut. Kia eqqarsaatigissavarput Hans Egedep sioqqullugu tuluit hollandermiullu arfanniartuupput. Taavalu aamma inunnik naapitaqartarlutik. Kisianni Hans Egede tikissimanngippat taama oqaraanni. Kisianni nunat allat, soorlu tuluit hollandimiullu tassa sineriassuatsinni arfanniarneq annertuumik ingerlanikuuaa. Ja. Allagaatitoqqat taakku uterfigeqqilaarutsigit ulloq manna tikillugu siulitta inuunerat ilisimatusarfigineqaraangat taakku allagaatitoqqat qanormita atorneqartigisarpat? Atorneqartuarput taama oqaraanni. Tassa inooriaatsit atortut, umiat, qajat, atisat, sakkut, assigiinngitsut, tamakkuupput aamma ilaatigut allaaserineqarlutik taavalu aamma Hansi sioqqullugu taasartakkatsinnik Thule Kulturiminngaanniit eqqunneqartut, qajaqarneq, umiaqarneq, nunami piniagassat amerlasuut piniarneqarneri, imaanilu aamma piniagassat taakkuupput ukiut 1200-minngaanniit 1721 tikillugu taanna ingerlanneqartarnikoq, imannak inuuneqarlutik, piniagassat malillugit inuullutik. Aap. Taamanernissat allat allaatigisarnikuunerlugit Hansip saniatigut soorlu 1720-kkut kinguninnguat assersuutigeriarutsigu. Kisianni tassa Hansi tikikkamili siunertaraa ukua qallunaatsiaat kinguaavi kristumiut, kristumiunngornikkut ujarniarlugit. Taava ilaatigut 1724-miugunarpoq. Kujataanukarpoq. Taavalu aamma takullugit qallunaatsiaat illukui. Paasillugillu nunatsinniikkunnaarsimasut. Kisianni tassa eqqumaffigaa qallunaatsiaat nunatsinniikkunnaarsimasut kisiannili inuit naapitani. Aamma pingaartillugu inooriaatsimik, nutaamik ingerlatsinissaat anguniarlugu aamma taanna Hansip sulissutigisaasa ilaraa. Aap. Qanormi allaatigisatoqqat eqqarsaatigalugit Hansip saniatigut tamatta siulitta inuunitoqaat pillugu taamanermut ukiut taakku nalaanni allanik allaatiginnittoqartarnerluni. Eqqarsaatigissavarput ukiut 1750 kingorna ilisimasat silarsuarmi nunanilu assigiinngitsuni killeqartorujussuupput. Taava aatsaat 1800 ingerlanerani annerusumik soorlu nunatsinni pissutsit allaaserineqartalerput. Ilaatigut qallunaat palasit assigiinngitsuni najukkaminni pissutsit allaaseralugit aatsaat 1800-kkunni aallartippaat. Aap. Tassami oqarsinnaagunarpugut Hansi atoruminartuni, atoruminaatsunilu nunatsinni inooqatigineqartoq. Hansi Kalaallit Nunaannut tikimmalli ukiut 300 qaangiuttut 2021-mi nalliussineqarpoq. Nuuttoqqap talittarfiani 1921-mi kunngi Kristiaat qulingat nunatsinnut persuarsiutigineqaqisumik siullerpaamik juulip aallartilaarnerani tikilluaqquneqarpoq. Hans Egedemmi nunatsinnut tikeqqaarneraniit ukiut 200-nngortorsiorneqarnera tamaani nalliussineqarmat kunngi Kristiaat oqaluttuaannangajattut ataqqinartutut isigineqartoq nunatsinneerarpoq. Hans Egede qallunaatsianik ujaasiartorluni nunatsinnut tikikkaluarpoq. Qallunaatsianilli siumuaqannginnami ilagiit lutherikkuusut upperisaat eqquppaa. Hansip tikinnerat kingorna oqaluffiit pinngorput. Tassani inuit kuisinneqartarput. Inuttut atii kitaamiut imaluunniit kristumiussutsip Biibilimeersunik atinik taarserneqarput. Hans Egedellu nunatsinnut tikinneraniit pitsaaqutaasinnaasunik kulturikkulli ileqqutoqqanik allannguiffiusunik kinguneqarsimavoq. Atortut nutaat pisattat, piareerikkat inuit atortalerpaat allatullu ikummateqalerlutik, kiassaateqalerlutik. Nerisat allanut ilaartorneqarput kalaaliminiinnarnik neriunnaarlutik. Kaffi, sukkut, tiit, tupat tamarmik eqqunneqarput aamma. Ajoqersuinerup niuernerullu ataatsikkut ingerlanneqarnerisa kingunerivaa sinerissami niuertoqarfiit pilersiortorneqarneri. Aammali inooriaaseq allanngorluinnarpoq. Angakkut upperineqarnerat nungusarneqarpoq. Inuit piniakkatik malillugit ukioq naallugu inuunerat allanngorpoq. Niuertoqarfinnut tassami inissipput soorlu kakiuisarneq atorunnaarneqarpoq taavalu aamma kitaani qilaatersorneq tammangajassimavoq. Hans Egedep nulia tassa marlunnik qitornaqarfigisaa 1735-mi toquvoq. Tamatumalu kingunerisaanik ilaatigut aliasunnerup kinguneranik Hans Egedep nunarput 1736-mi qimappaa. Hans Egedep eqqaassutissaa ilaatigut oqallisaangaatsiareersorlu ukiut 300-nngortorsiorneq pisortatigoortumik malunnartinneqanngilaq. Camilla, illit Hans Egedep nunatsinniissimanera pillugu ilisimassatit qanoq ippat? Tassa nalunngilara nunatsinni sulerinikuunersoq. Taanna upperisarsiornerup tungaatigut nerusoq. Aap. Hansi, tassa ilanngutassiami takutsiarparput Nunatta Katersugaasiviani saqqummersitsineq. Qanga siulitta inuunerani saqqummersitasi taakku qanoq soqutigineqartigisarpammita? Tassa takusarneqartuarput aamma atuartunik. Taavalu aamma avataaninngaanniit turistit nunatsinni tikittartut aamma takorusuttarpaat paaserusullugu qangaanerusoq, inooriaaseq, piniarneq, illoqarneq, piniakkanillu atuineq qanoq issimanersoq aamma paaserusullugu katersugaasivianukartarpoq. Aap. Taamani Hans Egedep nunatsinniinnermini una suliniut aallartissimasaa, soorlu atuarsinnaaleriartorneq upperisamut nutaamut ikaarneq. Taakku ullutsinni inuunitsinni qanormita sunniuteqartigippat taamani 1721 nalaani aallartittut? Tassa pingaartorujussuuvoq paasissallugu Hans Egedep sulissutai ilaatigut anguniaramiuk annerusumik ilisimasaqarnissaq. Kristumiunngorniaruni taava kristumiutut ila alanngaarsinnaaneq, taavalu atuarsinnaaneq, taavalu aamma kinguneratigut allassinnaaneq aamma taakkuupput eqqunneqartut aamma kinguneratigut tassa inuit kalaallit allassinnaallutillu atuarsinnaanngorput aamma. Aap. Nivi, illimmi nunatta oqaluttuassartaa pisoqaanerusoq qanoq soqutigitigisarpiuk? Immaqa iluamik akissutissaqartinngilara. Aap. Pisoqarujussuit qallertaraluarlunga. Aap. Suu, Hansi, Nunatta Katersugaasivia, qanoq Nunatta Katersugaasivia Hans Egede pillugu paasiniaasunik qanoq saaffigineqartigisarpa? Soorlu massakkut ukiut 300-nngornerat aamma immikkut saqqummersitaliaq sananikuuarput. Taavalu aamma Danmarks Radio ukua aallakaatitassiat sisamat suliarinerani aamma Nunatta Katersugaasiviani sulisut arlallit aamma peqataanikuupput, tunniussaqarnikuullutillu assigiinngitsunik aamma ilisimasaminnik assit allallu pigisat Nunatta Katersugaasivianinngaanniit peqataaffigineqarnikuupput. Aap. Tassa taanna unnummut tassa Katuami pingaartorsiornermi taanna ila saqqummiunneqartoq. Aap, aap. Suu. Qanormi Hansi ila oqallisaasorujussuuvoq ukiuni makkunani ilaasa ilaluarigaat ilaasa tassaniitikkusukkaat. Qanormi ilissi oqaluttuarisaanermi katersugaatilerisuullusi tamakkua qanoq arlaatigut sunnertarpaasi imaluunniit qanoq ilissi tamanna tigusarpisiuk? Malinnaaffigaagut aamma una eqqaassutissaa peerneqarnissaa imaluunniit qanoq inissinneqarnissaa aamma ataasiakkaat sulisut namminneq isummertarnikuupput. Kisianni imannak annerusumik ila unamminersorlutik oqartussaninngaanniit suliffeqarfiuvugut aamma killeqarpoq imannak siumut qanoq inissinneqarnissaa aamma eqqartussallugu kisianni inuit namminneq piginnaatitaaffeqarput oqaaseqarsinnaallutik aamma isummersorfigisarpaat, taakkua aamma Nunatta Katersugaasiviani aamma malinnaaffigisarpagut. Aa, oqaluttuarisaanermut ilinniartuujugavit, Allagaatitoqqat Hans Egedep suliai taamatut ilinniagaqartuulluni qanormita soqutiginartigisarpat? Paasissutissarpassuarnik tunniussaqartarput. Tassa ilaatigut inuit atisaat soorlu qanoq iluseqarnersut. Suna amit assigiinngitsut atorneqartarsimanersut, umiat, qajat, piniarnermut atortut, taakkua ilaatigut allaaserinerani taavalu inuit inooriaasiat aamma ilanngullugit aamma Hans Egedep malinnaaffiginikuusaa oqaluttuassartatsinnut aamma sunniutaa aamma annertupput. Qanormi assaasarnerit eqqarsaatigalugu Nuup eqqaani ilaa assaanerit arlalipparujussuit pinikuupput. Qanoq assaasarnertigut Hans Egedep nalaani imaluunniit kingunerani nassaassaqarpa imaluunniit qanoq ippa? Hans Egedep nunaqarfia illuerunnermik taaneqartartoq. Taanna 1969 70-imilu aallartippaat assallugu. Aasap pingasut ingerlanerani naammassivaat Hans Egedep nunaqarfikua illuerunnermik ullumi taasa. Tikeqqaarami ilaa. Tikeqqaarami tulaffia. Tikiffia. Ukiut arfineq-marluk najornikuusaa. Taanna assanneqarpoq, taavalu ukua nassaat tamarmik Nunatta Katersugaasivianiipput. Kisianni tassa takussutissaat uaniikkami Europamiut pigisaat, illup iluani atortut pigisat, atisat, nasat tamarmik assanneqarnermut nalaani katersorneqarnikuupput massakkut Nunatta Katersugaasivianillu. Qanoq 1700-ukkornissaq qanoq ullutsinni takuneqarsinnaanngorlugit aanereersarlugit imaluunniit qanoq suliareqqittarpisigit? Tassa apeqqutaapput suunersut, sakkuuppata, seeminermut sanaajuppata, qisuuppata, porcelæn allallu. Assigiinngitsunik taakkua sammineqartarput, aanereersarneqarlutik, salinneqarlutillu. Taava kinguneratigut tassa katersugaasivimmut uteqqittarput massakkut taakkua pigisai immiartorfinnut allaat, soorlu viinisorfii aamma soorlu katersugaasivianiippoq Hans Egede illuaninngaanneersoq. Aap. Qanoq taakkua takunnittunik soqutigineqartigisarpammita? Saaffiginnittoqartarpoq, misissortarpaat aamma nunani allaninngaanniit, una piffik 1700-ukkunni, 1800-ukkunnilu nunatta oqaluttuassartaanik soorlu itsarnisarsiuut, inuit marluk naapinneranni sunniutaanik sammisaqartut, nunatsinni suut pigineqarsimaneri, aamma taakkua misissorneqartarput. Tassa inuiaat assigiinngitsut oqaluttuassartaani soqutiginninneq nunani tamalaani aamma aallunneqartorujussuuvoq. Soorlu Hans Egedep nunatsinniissimanera ukiuni aggersuni imaluunniit siunissami qanormita soqutigineqartuaannartigisinnaasoq takorloorsinnaavarput. Tassami eqqarsaatigissavara nunatta oqaluttuassartaanut ilaavoq ila. 1721-mili nunnimmat nunatsinnut. Taakkuupput aamma nunatta oqaluttuassartaata ilaa. Kisianni aamma allanut soqutigineqartarput, soorlu Skandinaviarmiut, imaluunniit Danmarkiminngaanniit, annerusumik suli misissuinerit soqutigineqartarput ingerlanneqartarlutillu nunatsinni soorlu 1700-ukkunni suut pigineqarsimaneri takussutissat misissorneqartarput, suli atorneqarlutik. Aap. Unnuk sisuuinnavimmat immaqa maannaminngaanniit sisoraaleriartuinnartuugutta. Pulaartugut siulliit Hans Lange Nunatta Katersugaasivianinngaanniit, Camilla Lennert Nivi Olsen Inupiaq Nuumminngaanneersut, qujanarujussuaq pulaartuusinnaagassi aamma takutitasi oqaluttuasilu soqutiginaqaat. Uagullu qujan. Qujan. Sisoraatinik sangusaartartut poorskip nalaani pissartanngorniupput, aaqqissuisullu oqaatigaat unammersuartitsineq ingerlalluarsimasoq. Sisimiuni SSP Alpinemeersoq kingumut qiviartilaarlugu oqaloqatigaarput. Sisoraatinik sangusaarluni pissartanngorniunni aprilip 14-ianiit 17-iat ilanngullugu Sisimiuni ingerlanneqarmat sisoraartartut meeqqaniit inersimasunut 70-it sinneqalaartut peqataapput. Klubbit tallimat illoqarfinniit sisamaniit peqataatitaqarlutik SSP Alpinilu aaqqissuisuuvoq. Pilersaarutit malillugit tamarmik ingerlalluartorujussuupput. Piareersarnerit sapaatip akunnera sioqqullugu aallartikkatsigit, sisorarfimmut tunngasut. Unammissutigineqarput slalom, storslalom aamma Super G, meeqqallu aamma parallelslalommertinneqarput, tassa marlukkaarlutik sanileriillutik sisusarlutik apuuteqqaanniuttarlutillu. Qanormi ujamminnattaat agguataarpat? Agguataarluartorujussuupput pinnatat. SSP pinnannerpaannguatsiarpoq. Taava sinneri agguataarput, ila tamarmik pinnalluartorujussuupput. Unammersuarnissaq sioqqullugu sila kiatsilertoraluarpoq nillerteqqillunili unammisoqarneranilu silagissiorput. Qujanartumik nillerteqqiallannera atorluavillugu sisorartitsivugut. Sapaatip akunnera imaluunniit ullualuit sioqqullugit aallartinnginnitsinni illoqarfipput kiattorujussuanngoraluarami. Taava kisianni apumik iluatsitsilluartorujussuuvoq. Unammeqataasuni 40 missaanniittut meeraapput. Inersimasut ikinnerussuteqangaatsiarami meerarpassuupput. Meerarpassuit uani sammillugit nuannersorujussuuvoq. Piorsaqataanartorujussuuvoq. Inersimasut sooq ikinnerussuteqalersimanersut Ulloriaq aperiganni akivoq. Coronami eqqugaanikuuvoq ukiut kingulliit pingasut. Tassani unittooqqasuusisorujussuunikuuvoq, taamaalillunilu aamma inersimasorpassuit ilaasortat annaaneqarnikuupput. Kisianni massakkut aallarteqqilluartorujussuuvoq meerarpassuit peqataagamik. Qujanartumik. Kisianni inersimasut maqaasinaqaat. Kisianni neriuutigaarput akuleruteqqikkumaartut. Coronalu killilersuisitsiunnaarnikuummat Ulloriaq nangippoq. Qujanartumik tassa pissutsit tamakku qaangiupput. Utoqqatsissutigisinnaajunnaarpagut. Aamma siumut ingerlaniaannartariaqassaaq. Nunatsinni sangusaartartut sisoqqarissutsikkut qanoq inissisimanersut Ulloriaq aperaara. Takusinnaasarput malillugu pikkorissorujussuupput. Meerarpassuit pikkorissut peqataapput. Tassa sungiusarluartarsimanerup ersiutai. SSP Alpinillu meerartai sapaatip akunneranut arlaleriarlutik sungiusartarnerarpai. Uani eqqaasariaqarpoq meeqqat 30 pallillugit sungiusaqataajuaannarput ullut taakkua. Tassa uani pissutaavoq sungiusaasorissaarami taavalu uninnganeq ajorlutik. Ullut taakkua sungiusarfiuaannarpaat. Taamaammat ukkatarineqarluartorujussuupput illoqarfitsinni. Meeqqallumi sisorarnikkut aallulluarneqarnissaat pingaaruteqartoq Ulloriaq isumaqarpoq. Timittalu aalatinnerulernissaanut anguniagaqarnermi sisorarneq periarfissaalluartut ilagigaat oqarpoq. Nunarput periarfissagissorujussuuvoq sisorartartunniaraanni. Taamaammat pingaaruteqarluinnarsorujuuvoq meeqqat annertuumik ukkatarineqarnissaat, sammineqarnissaat, taavalu sungiusaasuissaarnissaat, sungiusarfigissaarnissaat, minnerunngitsumillu sisorarfigissaarnissaat. Taakkua pingasut tassa pingaarnerpaasimassapput siunissaq eqqarsaatigalugu meeqqat taakkua ineriartortinniarnissaat. Pulaartuut nutaat iserput, sangusaarissani assigiinngitsuni nunatsinni pissartat qatanngutigiit Hans aamma Mathilde Lynge, anaanaa taama peqatigiiffimmi Nuuk Ski Clubimi holdlederiusoq Ulla Lynge, tikilluaritsi. Qujan. Ulla, uku pokalit arlaat tassaavoq peqatigiiffimmi takutitsilluarsimasumut nersornaat. Taanna ilissi tigussagissi nalunaarutigineqarmat ilissinnut qanoq ippamita? Tassa nalunaarutigiummassuk klubbertaaneqarmat soorunami qamuuna tannganneqaaq. Nalunagu klubberput ila nutaajugami ukiut tallimaannaat inuunikuuvoq, qanoq taasarnerpaat. Piunikuuvoq. Piunikuuvoq. Kingumut eqqarsaatigalugu sungiusarnerpassuit, pilersaarusiornerpassuit assigiinngitsut tassa misiginarluni kiisami malugineqarpugut. Aap. Ja. Unamminerimmi ingerlaneranni ilissi ilimatsaassaqarpisi, ingerlalluarpugut, imaassinnaavoq nersornaatigisagut. Aappi, holdlederit uanga maluginiarnikuugakkit ukua 14-iinnut ukiullit qummut ilaasortaatigisagut taakkua sisamat chancessaqarluartut. Aap. Nalunagu tassa neriuutigalugu aamma tassa taamaalillutik iluatsillugu anguaat. Aap. Ja. Ukioq manna ilissi angusasi peqatigiiffissinni qanoq nalilerpisigit? Qanoq tassa angullugu? Angusasi, Kiimimi angusasi. Nå, aappi. Taava angusaqarluaqaagut, ilaasortaatitaqarpugut 13-inik ukioq manna GM forbundsmesterskabinilu meeqqanik nukarlerni tallimanik ilaasuutitaqarluta. Taakkunani tassa anguvagut medaljerpaaluit pokalillu angerlaallugit. Aap. Tassa taamaammat angusaqarluarluta misigivugut. Nammagisimaarlugit. Ja, ja, ilaana. Aap. Mathilde, illit unamminerit tamakkerlugit tarnani sukkanerpaallugit sisusarputit. Suu. Tassa aaqqissuisut ulloq taanna banerekordimik taasagaanni. Ja. Qanoq sungiusartigigavit taamatut angusaqarpit? Tassa sapaatip akunnerani sisamariaq lifti ammagaangat sungiusartarpagut liftimi. Taava ataasinngornikkut, ataasinngornerit tamaasa, uskimi peqatigiiffitut imaattoq sungiusartarpugut illup iluani. Aap. Taavalu saniatigut nammineq timersortarfimmi sungiusartarlunga. Aap. Soorlu assersuutigalugu liftimiikkaangassi nalunaaquttap akunneri qassit missaat atortarpisigit? Immaqa ulluinnarni tallimani arfineq-marluk tungaanut, taava weekendini qunigilaani ulloqeqqata tungaanut missaani. Aap. Sisimiuni sisorarfissi Nuummi sungiusimasassinni qanoq innerua, sakkortunerua imaluunniit qanoq innerua? Lifti taama aatsaavissuaq misilinnginnatsigu. Kisianni allaanerujussuuvoq. Soorlu ammut sisoraanni narlornerulaariarluni, sivinganerulaariarluni narloqqilluni, tamaani taamaappiannginnami, taava assut siullermik eqqumiinnalaartukasiuvoq. Aap. Hansi, illit aamma angutinut ullormut sukkanerpaajuneq misigivat. Qanoq illit sungiusartiginikuuit? Tassa aleqagatsigulli sapaatip akunnerani sisamariaq liftimi, taava ataasinngornerit tamaasa illup iluani nukkassarluta. Aap. Ja. Taama sungiusartigilissamut sunamita kaammattuutigisarpisiuk? Sungiusarusussuseq suminngaanniit pisarpisiuk? Uanga qanoq landsholdiunikkut isigalugit qaangerusullugit piumassusia tassannga pisarpara. Aap. Soorlu sangusaarlugu unammersuarnermi marloriarluni sisusoqartarpoq. Tassa taakkulu katinneranni aatsaat tassa sukkanerpaaq ajugaasarluni. Sangusaartartut aamma ilaasa misigisarpaat sisunermi siullermi sukkanerpaasinnarlutik sisunerup aappaani ajutuulaarnikkut iluatsinngitsoorsinnaasarlugu. Tamanna ilissi qanoq eqqarsaatigitigisarpisiuk? Assut eqqarsaatigerpiarneq ajorpara sisugaangama imaluunniit sisoreraangama. Aap, Mathilde, illimmi? Soorunami ajortaqaaq siullermeerluni torrallassimallugu aappassaaneerluni vakartoorlugu kukkusoorluniluunniit. Imminut kamannartaqaaq kisianni soorunami ilinniutigisarparput. Aap. Qanoq tamatuma eqqarsaatigivallaannginnissaa, unamminerup nalaani qanoq arlaatigut sungiusartarpisi imaluunniit tassami sisorarneq aamma una psykitaqangaatsiannguatsiarami, suu, eqqarsartaatsimut tunngasortaqangaatsiannguatsiarami? Uanga soorlu imminut eqqissisartarpunga sisunnginnermi nipilersuinik tusarnaarlunga. Allamut tassunga kisimi sisunissannut kisimi koncentrererniarsarillunga paani eqqaamaaniarsareqqissaarlugu sumi sakkortunerunersoq sumi naqitsinerussanerlunga sumi sangujaassanerlungalu. Aap. Tassa unammineq sioqqutilaarlugu ila siuleriiaanngorlusi arriitsumik sisorarfissaq aqqutigisarparsi. Taassuma aqqutigereernera qanoq unammineq sukkasuumik sisunermi qanoq eqqaamaniartigisarpisiuk, Hansi? Misissornerani eqqarsaatigisarpara soorlu uunga sanguleruma qaniliussuunga taava aallartinnginninni eqqaamaniarsaralluta qarasanik uteqattaarlugit taava sisuguma eqqarsaatigiffara. Aap. Sisorarnerumuna ilinnut suna nuannersorigaa? Assut mikisuullunga Snowboard, siullermik aallartikkaluarama snowboarderlunga. Kisianni taava aleqi ulluataasa angerlarmat sisoramik GM-eqataalerluni taava usoralugu malikkakku taava nuannaartualerluni. Aap. Sangusaarilluinnarluni sorleq nuannarineruviuk, Matilda? Storslalommi nuannarinarpaavara. Kisianni aamma slalommi nuannertorujussuuvoq. Aap. Una storslalom sukkanangaatsiartukasiugunarpoq. Ja. Sukkasuuni. Qeqqaniiusappoq. Aap. Tassami. Slalommi niugu sukkasuumik ingerlatillugit taava storslalomimi piffissaqarnerulaarluni sangunissamut. Aap. Timip nukkassarluarsimanissaa taava qanoq pingaaruteqartigisarpa soorlu taama sukkatigisumik sisusalerniaraanni soorlu slalomimi ila sangusaarnermi. Ja. Nissut sulingaatsiartarput. Suu. Tassani. Pingaaruteqartorujussuuvoq ingammik niukkut nukeqarluarnissaq. Orlugaluaruit skadernissamut aamma millisaasaasinnaagami. Taava aamma soorunami pingaarpoq konditionigilluni. Ammut apuutileraanni ilaanni malugisinnaasarpoq soorlu formilukkaanni sæsoni aallarteqqaarmeraangami imaattoq qasunartorujussuusartoq. Taava qasunaraangat arriinnerusumik sisusaratta. Taamaammat pingaarpoq konditionigillunilu nukeqarluarnissaq. Aap. Hans Egedemi timi nukkassarluarnissaa qanoq aallutaritingisarpiuk? Aasaq qanoq løbiulertalerama taava nukkalluarlunga niukkut, tamakkusuit taava fitnessertaleraluarama unittooqqalaarpoq. Kisianni usuk. Aap. Ja, ja. Ulla ilanngutassiami takusatsinni eqqaaneqarpoq meeqqat ukiuni ukkatarineqarnerat malunnartoq. Meeqqat mikinerminninngaanniit ukkatarineqarluarnerat inuusuttunngornerani qanormita malunnartigisarpa? Tassa pingaaruteqarpoq, soorlu klubbitsinni taanna aallunniarsarisarparput. Kikkut tamarmik tikilluaqqusaasarput aallarterlaat pikkoreersut misilittagallit. Sapinngisamik tassa ingerlaannarsinnaagunik aallunniarsarisarpagut qanoq qummut ilaa utoqqaliartutut tassami inuusuttunnguartarnermini atatinnut naqqunarlutik kisianni soorunami ilai katattoortarpagut, klubbini taanna tamarmi kinaluunniit taakku misigisarunarpaat. Aap. Ilissi peqatigiiffissaq eqqarsaatigalugu sungiusaasoqarniarnikkut qanoq inissisimavisi? Tassa arlalinni nammineq kajumissutsikkut sungiusaasoqarpugut, sisamat tallimat missaanniipput, ukua Mathildellu Hansillu ataataat. Aap. Aamma Hans Lynge, taanna sungiusaasooriaratsigu taakkununnga unammisartunut sungiusaasuuneruvoq. Taavalu alla aamma unammisartuunikoq Jørgen Lynge, aap, Petersen aamma, aap, aallartinnikuuvoq ukioq manna uagutsinnut sungiusaasuulluni kisianni seeqqummut ajutoortuulaarami. Aap. Sæsonsinnaarpoq peqanngilaq. Allamik Andersimik atilik Anders Lee Jørgensen aamma sungiusaasoreerpoq taanna pikkoriffigaa, aallarterlaanut imaluunniit ikaarsariartulersunut portersornissinnaanissamut imaluunniit portersorsunnginnermini teknikkit tungaasiut meeqqat mikinerniit inersimasunut sungiusassallugit pikkoriffigisarpai. Kirsten Føns taavalu uangalu taakkua ukioq manna ingerlappagut, aallarterlaanut ilai sisoranngisaannarnikuupput ilai liftit suli qaqisinnaanngikkaat misileraarusuttut, aap, portersunngikkaluarlutik taava qanoq tassa pizza pomfritsillu taasarpagut, aap, aap, soorlu tamakkuninnga sungiusassallugit. Tassa taakkuuneruvugut. Aap. Mathilde, taamatut sungiusaasumik takkuttuartumik peqarnera unammisartuulluni qanormita piumassutsimut sunniuteqartarpa? Iluartorujussuuvoq sungiusaasoqarluni. Nammineq ilaa takusinnaannginnatsigu suna aaqqitassarinerlugu. Taava træningimi portersoraangatta ammut apuukkaangatta assut sangujartassuutit ima neqitsisassaat. Tamakkua assut iluaqutaasorujussuupput. Taava sungiusarluarnermi træneri assut iluaqutaavoq soorlu oqarfigitikkuma imaassallunga taava taamaasiguma iluatsillugu imaat. Taava nuannaartarpunga soorlu piumassusiga allinerulluni misileeqqikkusulerlunga. Aap. Hans Egede Lindlund, tamanna qanoq ippa sungiusaasumik takkuttuartumik peqartarnera? Iluartaqaaq soorlu. Sungiusaraangatta tamatigut kukkunertaqalaartarami soorlu. Piumassusiappartarami kisianni ammut apuukkuma taava oqarfigitillunga uku aaqqissorukkit taava qummukarninni eqqarsaatigitigalugu piumassusia qanoq qaffaqqittartoq taava piumassuseqarnerulertarlunga sisoqqikkaangat. Aap. Siunissaq eqqarsaatigalugu sangusaartarnerup aallutiinnarnissaa eqqarsaatigalugu qanoq pilersaarpisi, Mathilde? Soorunami siunissami suli sisorartarusuppunga sisorarsinnaassaguma, tassami soorlu skadingikkuma. Soorlu Carl Ingemann eqqarsaatigissagutsigu ukioq manna 72-inik ukioqarluni naggataarpoq. Assut uanga aamma taamaaserusuppunga. Taava neriuppunga siunissami suli sisorartassallunga. Aap. Hans Egedemmi? Apeqqutaavoq ilinniarnermut tungaasigut qanoq issanersoq, kisianni soorunami sisorarneq pimoorukkusuppara aallulluarlugu. Aap. Ulla, tassa ukioq manna pissartanngorniunnerat naammassimmata peqatigiiffittut takutitsilluarnerpaat toqqagaavusi aamma ukua uppernarsaatissartaasa ilaat. Ja. Suliaqqinnissamut tamanna qanoq imaallaataatigivamita? Tassa eqqartulereerparput, suliluunniit Sisimiuni aallanngikkallarat aappaagumut iluatsissappat Qeqertarsuarmi GM-eqartussaassagami. Aap. Isumallualereerluta aamma peqatigiiffittut sungiusaasoqataasut, ila ataaseq puiuleraluarpara, sungiusaasoqataasartut aamma Jesper Labansen, aap, aap, aamma unammeqataagami. Aap. Taanna aamma tassa anginernut sungiusaasoqataasarami aamma ukua teknikkip tungaasigut. Eqqartuilereerpugut qanoq tassami taama nuannertigisumik akissarsitinneqareerluni qanoq tappikanitsiinnarsinnaanissaanik aamma pilersaaruteqarpugut. Aap. Pissamaarpoq. Angusarissaartartunik ilaasortaqarneq nukarliunerusut pilerittakkiartornissaa qanormita sunniuttarpa? Tassa maluuniakkami ilagivaat uku angajulliit ilaanniikkamik meerartagut nukarliunerulaartut qummut isigineqartut malunnarpoq. Kaammattortarpagut aamma, uku aamma qujanartumik iluaqutaasaramik aamma nukarliit oqaluullugit pisaramikkit, kaammattorlugit. Ilissinnut qanoq innikuua ilissi nukanganerugallarassi angusarissaartartut taamatut isigisaqarsinnaalluni peqatigiiffeqatigisanik? Nuannernikooqaaq taama mikisuulluni ilaasunut tamaat takorusunnaasattarnermut. Taava anginerit kakkattorujussuit isiginnaarlugit soorlu piumassusinik imaattortarnikooqaaq. Aap. Tassa taamaalilluni unnuk manna sisuinnavippoq, unnuk manna pulaartutsinnut rubinisiorfimmeersunut nunattalu katersugaasiviuneersugut qujavugut. Taamatuttaarlu sisoqarissut qatanngutigiit Hans Mathilde Lynge aamma anaanaat Ulla Lynge Nuuk Ski Klubimi holdlederiusoq, qujanarujussuaq maani pulaartuusinnaagassi. Uagut qujanaq. Siunissami ingerlalluarisi. Qujan. Taava tassa Illeq sapaatip akunnera tulleq Qaqortuminngaanniit aallakaatinneqartussaavoq. Marlunngorpat sisamanngorpallu Illeq Qaqortumi siullermik GU-minngaanniit taavalu aamma kingorna Nunatta Amerivani Great Greenlandiminngaanniit aallakaatinneqartussaavoq. Aamma aallakaatitat taakku pisarnerminngaanniit illerup aallakaatinneqartarneraninngaanniit sivisunerussapput. Nalunaaqutap akunnerata aappaa aaffaq aallakaatitsineq sivisussuseqartartussaammat. Illeq eqikkagaq uani sapaatip akunneraninngaanneersoq arfininngorpat nalunaaqutaq quliiluaq kangerluup tanneq ataatsiminngaanniit isiginnaarneqarsinnaavoq, unnussiorluarisi.